Luar biasa. Ini jadi beca Surabaya, main ke Jakarta, penonton luar biasa, tepuk tangan dulu, mari. Yén sing nawang gumi Tojan, gumi sakti, gumi wayah, gumi sugih. Déwa Ratu, gamelan, duang parung, oh, menabuh kita bersama, medal Bramas, Bono, luar biasa, tepuk tangan, sareng-sareng, oh. Kéto tawang pang jalan ayah-ayah ada segitu, lanturang masolah. Ayo. Siapa yang sayang cantik sayang? Cantik tapi menonjol. Oh, ternyata Pak Dencang sing ada tambah balik, Déwa Ratu, luar biasa kéné penontonné dini. Usan macam payas ditu Déwa Ratu rai. Ternyata tawangi dini gumi sakti, gumi tengot. Gumi sakti apa nih? Di tongos mapayas misi aksara. Aksara O. O. ongkong. Kok kita lantas cang ka WC lah ini. Nang di WC Déwa Ratu Sang Kala misi asrama. Asik. Tapi itu luar biasa. Oke, santai, santai, apa yang tahu nih? Aduh, luar biasa. Oh, busan becang mapayas di belakang alit-alit. Déwa Ratu, banyak macam kawan itu. Déwa Ratu, ada pun alit-alit ada orta. Ada di luar orta-ortane. Ya, tuh, ada tadi itu, banyak kamu ini. Pokok atas ini, ada di luar. Eh, Yan, dek kemo, dek kemo. Sing ada di likur nak bencong. Ampura pun yang sing bencong. Cang sing bencong, sing wangi. Ah, kenalin, anu. Apalin aku, masa cang baru. Ah, jangan. Apa saya, sing tadi kita boleh mengisi bulu, ah? Oh, Déwa Ratu tukang soné, Déwa Ratu selama seperti laki. Luar biasa. Oh, melihat ibu-ibu PKK ini, oh, joget-joget, cantik-cantik. Oh, tuh, ini ibunya baju putih ini, no. Oh, iya. Prajani tetap banget cangkemnya. Potongan ibu, ibu, ya, ibu, potongan. Oh, tuh ini fotonya pasti cara paralon. Tawang paralon. Oh, paralon. Paras ayu bodi cara galon. Tapi nggak apa-apa, kalau mau langsing ya, kita mau resep nih. Kali jebos, urusan ke pura, singgah ke Indomaret, numbas Sunlight. Tuh, kali Sunlight, ada misi tulisan menghilangkan lemak-lemak membandel. Tuh, kali. Tapi luar biasa. Tapi dari sareng sami suksma niki sané sampun rauh, sané sampun prasida nyaksiang sesolahan parade barong lan tari jok manis lan tembon luar biasa. Atur-aturan niki semeton titiang sané wénten mriki. Oh, ada atur-aturan uli Pemda Gianyar luar biasa, jadi bersatu padu menghibur tetujon iraga di Bali nak ujian. Ada né madan nunas ica, nunas ngidih, ica kedék, pang pakedék pakenyung, semeton titiang sareng sami sané wénten mriki. Oh. Kéné luwih yadnya, magejer yadnya tawang Ida. Jadi, cang memperkenalkan diri malu. Ayo, Ratu Didéné, semeton titiang sareng sami sané wénten mriki ring Jakarta. Sané mangkin titiang jagi memperkenalkan diri dulu, nggih. Pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Maka dari itu perkenalkan dumun wasta titiang Ida Ayu Putu Rojali Asianti Ratu Joda Angelina Jolie. Ya, apa Ida Ayu Putu Rojali Asianti Ratu Joda Angelina Jolie biasa dipanggil Dek Sherly. Iya, cari aja di Radio YPG ya. Alih kan di Radio YPG, oh, uli jam 2, uli jam 2 sampai jam 4 ada bejang. Oh, yang di Radio YPG kan ada jang. Gus Patro. Sing ngéngkén, yang penting kan pada-pada harus jujur, oh. Tapi, oh, pengumuman penting niki nggih. Majelis semeton tiang sareng sami sané wénten mriki sané sampun nonton. Wusan acara prembon niki wénten jagi mendapatkan nasi jinggo gratis. Iya, cakep. Tapi niki nggih, wusan nonton niki ida dané sareng sami jagi ngolihang nasi jinggo gratis. Nanging élingang nggih, duaning wénten niki nasi jinggo berbagai macam. Sané masemat kalih nika ulam ayam, sané masemat tiga nika ulam bawi, sané masemat papat ampun ngajeng nika ceper nika nggih. Aja nih, ayo kita hibur. Tetujon raga mai nang atur ngayah, pragina ruang keranjang. Ayo. Apa sayang? Ayo, mana tunangan jauh laku. Eh, cowok, ayo, cowok. Ayo. Saraswati, dan niki adik titiang yang bernama Ayu Bayu Pinaru. Ada nih tukar nih. Cici. Ayo, sekarang kita jagi ngaturang temang Pop Bali, temang saking Uli, temang seni berjudul Bangkung Ngamah Balé Banjar. Sing, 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 kepala. Sing, sing, sing. Baik, Bapak kita. Nih, minta tuknya nonton. Terus, minta tuknya saya. Ayo, minta tuknya, Pak. Tuk, Pak. Tuk, Pak. Ayo. Sangkaning rasa tresna tiang kapining beli. Ayo. Ulian rasa tresna tiang kapining beli. Gajah bagian beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné. Sing rasa laksanané puput aku ngamah kula. Aking, aking, tiang jalan mula, nelponin beli. Swastiastu, Bapak. Déwa Ratu, tawangi Bapak nénénan. Nak ulin Mataram, manusia tanpa rambut. Swastiastu, Bapak. Ini juga takon saya coba Pak ini. Tenang, Pak, tiang Jerman niki, Pak. Berpikir Bapak tawangi, berpikir Bapak. Ané pikir apa tawangi? Ini jelema apa barang lambung? Apa ini jane? Coba. Tawangi, tawangi, saut-sautné. Apa iki jane? Dia coba. Nah, nah, dia coba takon itu. Apa iki jane? Tawangi. Apa iki jane? Aduh. Mangkin radio mriki, Pak. Mriki radio, oh, Bang. Oh, iki radioné Déwa Ratu. Iya. Mandarmi. Oh, Mandarmi. Boleh, boleh, boleh digigit, nih. Boleh digigit, nih. Gigitné nyipek. Nah, gigitné nyipek. Sing menggigil. Oke. Pasang dah. Eh, lagu sing tak kuwi apa ya? Janganlah, Mbok. Mbok nak jauh apa lagi? Mbok, main, Mbok. Ibu, ini sistemnya mana? Mbak, Mbak, alang main, eh. Ratu. Ini Ratu, ya. Tolong ini gimana? Nah. Dewa Ratu, kawat kan di sini nih. Sing kawat loh. Kuat, kuat, kuat. Dia beli yang bodi nih kayaknya. Oh, yang caranya apa? Yang bodi Citra White beli. Oh, iya, iya. Citra Black. Katanya beli. Nih, nih. Itu kan yang masalah ada, kayaknya dijelasin. Maksudnya kéngkén. Lu udah suruh-suruh kéngkén. Ini Ratu, lu cang berpikir kalau kéngkén. Adi ada Dewa Aji kéné melipis. Wah, kéngkén, maksud kéngkén, maksud kéngkén. Kéngkén, maksud kéngkén. Orang kéngkén maksudnya. Katakan terus terang kalau cinta. Tak perlu banyak alasan. Oke, Lin. Adi, Adi. Iya, sing awak cang bilang kéngkén, aduh. Aduh, ada angin puting beliung, cang aja ada angin puting besar, kata wani. Aduh, ada kenapa? Eh, Adi. Aduh, ini juga aduh. Eh, Adi, nah, kenapa ngarep? Cek, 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 cek. Belah cucu. Eh, ini kenapa? Ini belum buang, jangan buang. Eh, bensin nih. Eh, lemah ya, boy. Ini mulai makan, aduh, kita batik, kita takut lagi, eh. Kasih kue. Swastiastu, Aji, Agung. Sayanya, aku tuh ada dua kumpil. Awal, ya. Apa yang saya sebut lagi? Apa tuh? Ih, sorry, cang cewek. Oh, ini cewek. Gua coba cek, pasti gue. Ini orang ini. Iya. Ini ibu-ibu ini mana cewek? Coba cek jadi. Eh, ini kan, eh. Iya. Cebok. Apa cebok tuh? Coba cek, pasti nembok. Ah, cebok, cebok. Awak. Ini sih. Iya. Hah? Ini cewek. Cewek tuh. Coba cek, pasti nenteng. Eh, nak belah panak, tunggu. Belah situ saja. Eh, eh, dari ratu emang doang, tunggu rokoknya, rokok, rokok. Eh, ratu, dia pitang, dia bencong. Aduh. Né jani mara di suka-suka sih gitu, Dek Ferdi. Mara mabarung, gong mabarung satu penabuh jak jua. Ah. Sang salah ini. Sugih, sugih sing kanggo. Dewa Ratu, nekek di WC, bumi sugih, lima juta nyamcah, cedok sing isi. Ah, ini cedok sing isi, kan lampu sing ada. Aja. Mengke. Ah. Sawangi, baru ni orang selalu cedok. Ah. Baru kami abang cedok ni. Iya. Oh, iya. Ini apa ya kencang penabuh depan besik atau lele medang atau nah? Aku mau ketemu dia, ada nggak punya aku, nggak salah, aku mau apa, salah, aku lagi, aku mau apa, aku mau apa. Engkén? Pas orang ada di Ratu. Adanya ayam yang permisi. Ya. Permisi. Udah pergi. Kan gong ke kenapa ini tidak lain ini? Eh, punca, ci malu ngibing Gék Sherly. Nah, jak beli Luna. Luna. Ayo, tarima, tarima. Tarima, tarima. Jogéd suwung suling kayu. Nganten buung deng payu. Ya, nganten buung, buung suling besi. Artinya? Nganten buung beling sing isi. Jadi ini belum mau pakai. Awaknya batu. Hah? Awaknya batu. Ah, bintang. Ayo, sayang. Iya, inilah penari jogéd dari Keramas. Marilah kita sambut. Ini gadis yang lagi jogéd nih. Gadis cantik I Putu Karso. Jepang. Ini sing nawang ini, ini. Oh, tawang. Yén sing lukat masih seger. Ah, sing idang, sing cak ya, di luarnya. Pasti masalah. Iya, balik. Ayo, joget lagi. Iya. Coba alam, coba alam. Bu, ingat ya. Pak Polres kan kurang ya, langsung dulu ya, ini. Ayo, ayo, ayo. Ini yang muda-muda. Ayah sayang. Jelema lu, jelema lu. Baik. Oh. Apa nih? Nggak nyekah, ya? Ayo. Napi sané wénten jagi pacang maos? Masa ké titiang kuda ya, ya. Nah, Rai, kita masih adik yang geser ni, sing. Oh, jadi dulu ini kan masih dah pasar situ. Benar. Ada yang ada segar. Ada yang ada segar, ada remah, ada pekat, ada luh, ada wangi, ada bencong. Nah, sing ini lagu dicerita lu pengayah. Benar, lagu namanya pengayah. Mapan ada karya, jani patut sayaga raga dadi pengayah.